Jan ai nak tahu nak buantai ban Honda. Ari pani di ko mana bisa deh pulang dak eh. Bisa di betul di waduk dia ha. Udah kuah. Lain nan data lain nyo ka manaki. Ndak ado ladang deh. Tonggeng ku dah. Ayo, mana ladang-ladang tu banyak mano kalau pikir. Mau gadang kan data deh. Kalau baladang tu betu ah. Tu maso depan tu. Ya. Ladang lado ka ben. Nah, ben ora kok. Kok. Wah, tu, wah, batonton tu nah kini lah. Iya, apa? Tu lah dah. Nasi jan lupo. Banyak, yang banyak aja dia memang ka ben jawi lagi. Jawi tigo. Jawi sapu saben. Jawi yo, dia batang dia nak produksi je. Dengan dia mah. Jawi sudah lamo nak jalan ha. Oh, anu salo dak ado lah. Tidak ada salo pak tu. Kan adik Omar kan. Ada ko menolong lagi ko. Sudah, dah, kalau awak alah ka babiliak ketek lah rumah. Sasak tasasak. Ado ko baliak pe yayo ko. Siapa dia? Adik Wakiu nan bonsu sakali. Tapi ya, siapa bilo baliak eh? Rumah Butang. Ah, nah, ada kan ya. Hah? Ndak kanai mak eh. Merah putih lah, Bang. Kopi lah. Nah. Tibo siko mangulek sakali. Iyo, apo tak boleh sini, sini. Oto kalau ndak baisi minyak, ah, ndak jalan dah. Iya, parah sih tadi. Tak jadi dah ulang bilang, bina ka jadi. Apo nan dapek, cek, ya, di urang rancak no ganteng, cek. Ma dapek cucu ganteng, cek, kok cucu rancak, cek, tak ada nah. Cucu rancak no dapek dah nah. Kami awak nan ngulai. Nah, apo ngalih bumbu? Apo nan dapek kini ko, awang nan ka jadi dia. Iya. Awang, awang, asal namo. Ah, tu ah. Awang jadi puluhan tahun. Terjadi kini buat ada. Den jadi, ka jadi, ka jadi, nah. Alah, cak pandang dari kawan Solok ni, kawan kalah-kalah tau. Jalan yang pandang, yo ancak, yo ancak, nanti yo ponti tu, mah. Indak, kini yo dah lah sudah apa. Nalalangi tu, ha. Nalalangi, nalalangi tu, satu lah. Macam batang, kayak batang. Masuk, teh. Solok buat cadak pernah gancak. Aku ni kok Solok daik yo dah. Jalan pun dah jauah. Serang kami kah? Oh, piyang, kan? Oh, tu lalu-lalu yang ampek.